Dia rekam, dia rekam. Bola dulu. Oke, pemirsa, single sengit kali ini antara Kak Sai versus Kak Heri, PB Raja Palembang. Sama-sama sudah habis tenaga ini, guys. Kita lihat saja bagaimana akhir dari pertandingan ini. Pertandingan selesai, pemirsa.